Badnik, 6. januar. Здраво, драги другарчи! Да поздравуваме от Македония! Ние сме членовите на клубът Панография и заедно с вас днес сме дел от днешната седмичка в Дъждевно училище. Традицията и обичаите са дел от нашата култура, от нашето постоянство, дел от нашето живеене. Пренесувани и негувани от генерация на генерация. Традицията и обичаите са коренът на един народ. Много е час и се видим да ви го прикажем на нашия най-голям християнски празник – Раждането на Христа, Божи по-точно Баден и самата Бадникова вечер. Традицията и обичаите повързани с ова празник. Бадниково гранче, със своята светлина ти му го
osvetli pokaže patos na Hristu. Zato ognju ova večer ne se gasi cijela noć. Колко цвета
звезди на небото, толкова бари букет. Голем глас на нива, тръбни ябълка в града. Здрави е за сите, дебело ке се супари и се да оди напред. Мети босък по пчелите, рули лавина по маса. Колко капки по морето, толкова грозди е вълната. Дебели ягнения по оградите, едро жито по амбарите. Полна куке со деца, полни стари со скока. Живи, здрави и свята година пак. Амин. Амин. Вечерата поминува тивко и без много време. По завършуването на вечерата се служи паклава, а се наздравува с отсръвано вино. После вечерата домакинът на сите им дели под еднакво от кокошито и юревито. А грешейки една море, се дознава каква ќе биде годината што следва. А горевата субава и полна ядка, се смета дека годината што следва ќе биде сретна, убава и плодна со род. Значи оваа војна ќе биде богата и родна. Амин. Амин. Оваа вечер трапезата не се раскрива до следното утро, зашто се верува дека Господ Бог ги присутствува да заедно со нив на вечер. Оваа ноќ е посебна и света ноќ со магични волшебства, што може да ги бидат и почувствуваат само оние што веруваат во Бог. Верувата во Бог е несилното, нечистото чувство на душата. Велот за Божик се случува чуда, само треба да имаме силна верба и любов во нашите срца. Исто како и во песната, ќе го завршиме часот и ќе ја поздравиме за крај. Сакате ги своите ближни, имате силна верба во Бог и во самите себе и чудото ќе се случи. Dete, sine, mame, jano, mamo, dal ti reče. Dete, sine, mame, jano, mamo, dal ti reče. Dojde druga zima, Božik se poveća.